Election nangkele ajoine Karbi Anglong angkang along puthot chingrumpet pen BJP sorkar aphan keparemji aphan pura CPIML Liberation Hills Party Committee pen patirpi ponsi Diphu rongsopi along kedo Diphu Club along All Political Party Convention padopon mate paman pon. Bangso amei along Congress I asong pen Samson Ingti, APHLC asong pen Rajen Timung pen chenglok penang an arat chari asong atum chetongdun. Sitame ASDC asong atum abangke masa pakasik sai dokok ajoine chetongdun longledetlo pusi chethan pon. Lapente bangso amei along mate bangso convention amei along ason ason alam arti dojot dojot alam chingki chingvai ponsi mesen pen pechun pon. Political convention itum in pen ning arong olo. Athe all political party kadokave chetonglo. Alanglitum ahin pen opinion lapente suggestion pi pen pini abangke labangso political convention abangke fruitful pusi ardi dojot pen chunlo. Kadokave chelangpet pi, pulo tangte BJP aphan parem ave. Ajoine si BJP chingrumlo. Aphi anta itum, nelitum ke National Party pinak mati, lasi nelitum ke decision ke angsong pensi enpo, seta la isivet kedunji aphan abangke nelitum support. Opposition unity kosonsi kedo thekji ma, laso alam aphansi pini abangke kecheng asonsi nelitum bangso amei abangke phalonglo. Lasi pini amei along abang dak District Congress Committee ahin pen sitame Karbi Anglong District Congress Committee pen tame dak Vice President lapen akongchun abang alanglitum, Ingti Sangho lapen Senar Sangho atum chetongdunlo. Lapen West Karbi Anglong pen sitame haladak Vice President si Teron Sangho, Bijoy Teron alangli chetongdunlo. Lapen ladak dothulang APHLC aparty pen sitame ladak Vice President lo Rajesh Tisso lapen Treasurer Rajen Timung alanglitum chetongdunlo lapen JCCPA pen sitame bangkethom convenor lapen General Secretary tame nangchetonglo. Isi dak jasemet nelitum kepon atheke lahenlo, non detpi angkang along Modi vangdet pen abangke penang an rat atum akesung kachetong nang lapen dak jasemet Karbi Anglong along sitame isi Hemprek apharman tame alanglitum election aphrang ma chechak ta non ke Hemprek tame alanglitum abang pangsamri asonsi do. Non abangke Hemprek ke aphi alam lo dak Karbi Anglong inter state lapen inter district border an tame kecherai pon ke. Lapen ladak Karbi Anglong Autonomous Council ajakong sitame ison pen ison, isi pen isi pen abangke pini state government along an pon thulap. Lahai hui aputhaksi apor opposition atum si unity kedo kenangsot pusi nelitum pen mathalo. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.